Fan de lytse mol dy't witte wol wa't him op 'e kop skiten hat. Ja, dy hiene we ek al in kear op skoalle. Ha ik foarlêzen. No, dan witst wol in bytsje hoe't it giet, hè? Ja. Doe't de lytse mol op in dei syn kop boppe de grûn stuts om sjen te litten oft de sinne opkaam wie, barde it folgjende. It wie rûn en brún, like in bytsje op in woarst en it slimste wie, it foel krekt op syn kop. Wat gemien! rôp de lytse mol. Wa hat my op 'e kop skiten? Mar om't er sa min seach, koe er gjinien gewaar wurde. Hasto my op 'e kop skiten? frege er oan de do, dy't tafallich foarby fleach. Ik? Nee, hoesa? Ik doch it sa, sei de do en plets! Dêr kletste in wite, wiete kwabbe op 'e grûn, lyk njonken de lytse mol. Syn rjochterpoat kaam ûnder de wiete spatten. Hasto my op 'e kop skiten? frege er oan it hynder dat yn it lân rûn. Ik? Nee, hoesa? Ik doch it sa, sei it hynder. En rommedebommedebom, dêr rollen fiif grutte, dikke hynstefigen flak foar de lytse mol lâns. Hy wie djip ûnder de yndruk. Hasto my op 'e kop skiten? frege er oan hazze. Ik? Nee, hoesa? Ik doch it sa, sei de hazze en rettetettetettet. Dêr skeaten de lytse mol 15 rûne beantsjes om 'e earen. Hy makke in nuodlike sprong en koe krekt ûntkomme. Hasto my op 'e kop skiten? frege er oan de geit, dy't dêr der mar wat dreamerich by stie. Ik? Nee, hoesa? Ik doch it sa, sei de geit en klikkedeklakkedeklak, dêr tommelen in stik as wat toffeekleurige knikkertsjes yn it gers, dy't de lytse mol eins wol oanstiene. Hasto my op 'e kop skiten? frege er oan de ko, dy't lei te wjerkôgjen. Ik? Nee, hoesa? Ik doch it sa, sei de ko. En flatser de flats, dêr plaste in grutte brúngrien kowe-aai deun njonken de lytse mol yn it gers. Wat wie er bliid dat de ko net, dat it ko net west hie dy't him op 'e kop skiten hie. Dan hie er wol hiele wiete kop hân, hè. Hasto my op 'e kop skiten? frege er oan de baarch. Ik? Nee, hoesa? Ik doch it sa! En pletser de plets, dêr foel in weak brún broutsje yn 'e greide. De mol knypte syn noas ticht. Ha jim my op 'e kop ski. Woe er freegje, mar doe't er tichterby kaam sieten der allinne mar twa dikke blauwe miggen te iten. Einliks ien dy't my fierder helpe kin, tocht de lytse mol. Wa hat my op 'e kop skiten? frege er gau. Wachtsje mar, bromden de miggen. En doe, even letter, it kin net misse, it wie in hûn. Einliks wist de lytse mol wa't him op 'e kop skiten hie, Hâns Heine, de slachtershûn. As de wjerljocht klom er op Hâns Heine syn hok en poep, dêr foel in lyts swart woarstje midden op 'e hûnekop. Dat is fan de mol. Lokkich en foldien waard de lytse mol wer wei yn 'e grûn. Dat wie him. Dat wie him.